Tahukah kamu bahwa kucing memiliki kemampuan luar biasa yang sering kali tidak kita sadari? Kucing adalah hewan yang sangat fleksibel, dan mereka dapat mengubah bentuk tubuh mereka untuk melewati celah yang sempit. Bahkan, tubuh mereka bisa memutar gas rantut 90 derajat. Selain itu, kucing juga memiliki suara yang unik. Mereka dapat membuat lebih dari 100 suara yang berbeda, sementara anjing hanya bisa sekitar 10 suara saja. Dan inilah yang paling mengejutkan. Kucing memiliki kemampuan untuk mendeteksi gempa bumi sebelum terjadi. Dengan indera yang sangat tajam, kucing mampu merasakan perubahan kecil di lingkungan mereka dan memberitahu pemiliknya. Jadi, lain kali kamu melihat kucingmu, ingatlah bahwa mereka bukan hanya hewan peliharaan, tetapi juga makhluk yang penuh misteri dan